Felis, felis, felis anochi. Nos ta bek, nos ta bek directamente for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Aki, aki den curason di Dakota p'e di dos partido pa anochi. Caminda ekipo di Dakota ta enfrenta ekipo di Sporting. Partido balido pa Division Honor AVB binti binti sinku binti binti seis. Ekipo di Sporting buscando pa mantene su mes den e kuaternan pa klasifiká pa e siguiente rond. Awe enfrentando e ekipo sumamente duro di ekipo di Dakota. Ban mira ke partido ta ta bai trese pa nos awe nochi. Partido anterior ekipo di Britania ta gana ekipo di Bubali ku skor di tres nada. Ban ariba pa e line-up ban ariba pa e line-up di e respektivo ekiponan. Rembert. Bueno, ya kaba nos tin e alineashon di ekipo di Sporting ku ta kuminsá ku Ruben Cuero den gol. Xavier Ruiz, Ashton Charles, Robert Galvetti, Juan Camilo Donado, Owen van der Wijnen, Marcin Kok, Kenner Medina, Pedro Fernandez, Ricky Hodge y tambe Joel Sneijder. Esey ta e djesunan cu ta start pa ekipo di Sporting. Esunnan di Dakota ta Kendrick Daniel, Nicholas Paul, Junior Jean Baptiste, Johan Velez, Rosto Desir, Rolf de Risca, Camilo Peña, Daniel Briceño, Over Garcia, Janiel Sierra y tambe Woodley Jean Baptiste. Hugadónan ku no ta e ekipo di Dakota, Fernand Robert ku ya bai indiká Reinberg ku tin un leshon. Di otro banda bo tin Benjamin Maria tambe ku tres karchi hel. Di ekipo di Sporting nos ta mira ku Jean-Marc Andresen no ta den e starting eleven, e ta riba banki. Di otro banda bo tin Diego Parras tambe ku siman pasá su debut pa ekipo di Sporting tambe awe riba banki pa ekipo di Sporting. Ronald Gomez ku normalmente den djesunnan tambe awe riba banki. Dus interesante pa nos mira e partido aki Rembert Sporting mester mester di un viktoria awe nochi of laga nos bisa asina aki un viktoria lo ta ideal pa ekipo di Sporting awe nochi pa mantene nan mes den e kuaternan. Mirando e skor di di e partido anterior ekipo di Bubali a a perde kontra ekipo di Britania. Dus bo mira kiko ta pasa awe nochi. Arbitronan pa e partido e partido aki awe nochi. Lo ta Ricky de Leca, arbitro principal, asisti pa Jonathan Felix, Daniel Seth y Alan Werleman. Ta sigur di bira un, ta bai bira un tremendo partido. Ba mira kon nos ta bai wak ku Sporting gana awe. Tur kos ta kla pa pa Sporting. Ainda tin chèns. Pasa riba dje pa mi Navarro pasobra nos no tin informashon rato for di nos kabes rato aki pero mirando ku Bubali a pèrdè, Bubali ta keda ku diesun punto, Sporting tin dies punto, La Fama tin nuebe punto. Pues ku Sporting gana awor aki e ta bai diestres. La Fama No por yega Sporting mas. Laga nos, laga nos na bo net net manera manera ta te ku awor aki Rembert. Um, ne momento aki La Fama um, ku e victoria di ayera ta na di 12 punto riba e ekipo di Bubali. Bubali ne momento aki pará na di posishon number 4. Ainda den e kuaternan y Sporting a sak bay number sinku. Sporting un partido menos hunga cu ekipo di La Fama cu ayera a gana su partido. Sporting n'e momentonan aki ta bay enfrenta ekipo di Dakota. Si Sporting logra un victoria awor aki, si Sporting logra un victoria awor aki Reinbert, Sporting ta bole bay ariba. E ekipo di Bubali na kuater, ma nos nos ta bin ta bisa bo Sporting na di sinku luga awor aki ku un partido menos. Interesante ki ta bay pasa awe nochi entre ekipo di Dakota ku ekipo di Sporting. Saludo pa Savi Dania directamente for di Hulanda den sintonio wardando e partido di su ekipo Dakota cuminsa. Tur cos ta cla, arbitro principal ta riba tereno. Nos directamente for di Stadion Guillermo Prosperidad pa boso nos ta hacié. Danki pa den sintonia di bo planta nacional Tele Aruba. Rembert. Y nos ta cla pa bay loke ta trata di dos partido y bal a cuminsa lora pa loke ta trata di dos tempo y mientras tanto mester di dos partido mientras tanto mester bisa tambe cu Marchen Kok ta titular awe pa ekipo di Sporting wanneer ta bisa. E ta regresa bek despues di tabata bastante luna ausente. Nos no sa pasobra nos a wak hasta di deporte el a cambia pero awe ta den titularidad bek pa ekipo di Sporting Margin Kok. Yes, ta un pieza clave toch con cu bin hungador cu por aporta hopi na bo ekipo cu Sporting ta recupera akinan. Bala ta ora akinan cerca Rostu Desir. Rostu tranquilo ta duna akinan over Garcia. Over. Bala akinan cerca Dania. Tranquilo akinan, bala akinan cerca Junior. Junior. Bala kinan sika Negason. Negason Paul. Eto sa kinan Ross. Ross leka bala pa over. Un, un, dos, pero Medina también tin capilla. Bala ta sali te saque di banda na for equipo. Uh, di Dakota. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Lotto, den si de un millonario nuevo den barrio di Santa Cruz. Casa arriba, pa mas exacto. Bala kinan sika Pedro Fernando. Duna kinan Medina. Medina. Duna kinan Donato. Donato. Donato pa Margin. Margin ta rin bala kay de pia kinan di Owen. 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 Owen ta bonita. Bala kinan buscando Ricky Hodge, pero un tiki mucho duro di mas. Bala teka tranquilo kinan sika portero Dania. Bala ba kinan sika Negason. Negason. Ito doon awor kinan Johan. Awe Luinens tambe como suplente pa equipo di Dakota. Johan Vélez. Ito Negason, Negason di biya malala usando kinan over Garcia no ta domina bala ta sali di un saque di banda na favor equipo di Sporting. Saque di banda Lotto, Lotto cambiando vida. E Navarro mester bisa tambe cu Janil Sierra ta titular awe tambe. Janil cu ta bin un tremendo partido siman pasa, Navarro. Sigur, sigur, cu dos assist y un bala den tuvo tremendo partido pa equipo di Dakota y coach di Dakota ta premier e siman aki cu titularidad. Riba banki bo tin Sebastián Montoya, Camilo Cervantes, Shemar Montesieu, Jevin Caresquilla, Dudley Nordilus, Diederik Luidens y Jonathan Fontalvo. Pa equipo di Sporting, riba banki bo tin Jean-Marc Andersen, Joan Vargas, Mauricio Fiero, Diego Paras, Lugin Bergen, Ronald Gomez y Arcángel Cruz. Navarro, mi ta kere tambe, mi no sa si ta aki un porta algo cu ami ta pisando, pero porta no ta asina, pero mi ta kere tambe tur cos, mi ta kere con mi entrenador toch por ta purba di guarda su mi hungadornan pa otro siman, pasobra tur cos ta worde di otro siman. Sigur, sigur, pa otro siman bo tin La Fama Sporting. Pero Sporting ganando awe partido aki, Reimer, ta un pia di cuatro. Si, tambe ta correcto. Bala aki na cerca Calvetti. Calvetti, ta duna aki na Pedro. Pedro. Pedro ta bala ta aki na pia di Ashton Charles. Ashton. Ashton Charles ta avansa. Ashton Charles. Ashton cu bala largo aki na buscando Ricky Hodge. Mucho duro, mucho duro, mucho duro. Bala ta sali di saque di banda na for equipo di Dakota. A ver si mira Rosto decir tambe un posicion 9 rechtsback, Navarro. Sigur, sigur, den medio campo cu e normal bo tin Rolf de Risca, bo tin Daniel Briceño y bo tin Camilo Peña. Dus eu mi ta kere mirando cu Fernando Romo ta lesiona, nan a schuif Nita bala pasada, pero Over Garcia ta tira afo, mi amigo. Pero que pase di Camilo. Lente blachi manera ta bisa, mi amigo. Oportunidad era pa Dakota, pero Over Garcia ta tira afo. Bala ora kier Rolf de Risa, Rolf. Rolf, Rolf ta sali for di dos, mi amigo, Rolf. Rolf ta boteu aki na, Rolf ta core, Rolf. Awor Over Garcia, pero Aston Charles, Aston Charles. Over Garcia aki pa Camilo. Camilo ta tip. Camilo, Camilo ta cruce, pero bon kinan defendi pa Calvetti. No tin comprendimento, aki na Donato. Donato ta rechaza bala duro dilanti. Domina aki na pa Regaso Paul, tranquilo aki na pa Briseño. Briseño, e homber cu ta haci magia riba linea di volante. Aki na pa Over, Over aki na pa Camilo. Camilo, Camilo aki na pa Over Garcia. Over, over ta cruza bala, tiro! Gol! Golazo, mi amigo! Gol, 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 gol Setar creando comunicacion, conectando Janil Sierra cu e gol di ekipo di Sporting. Dakota 1, Sporting 0. Y nos a binta bisabo di siman pasa un gano tremendo, tremendo partido siman pasa siman que ta wordo pagar pa bon partido y gol di Janil Sierra. Dakota 1, Sporting 0. Un gol madrugador, madrugador di Janil Sierra pa ekipo di Dakota. Un aplauso, un aplauso, mi muchanan, un aplauso, mi muchanan, amo. Eso. Partido ta bira 1-0. Un tremendo jugada na balon ta trata. Ekipo di Dakota y Janil Sierra. Ta holor di net, mi amigo. Sigur despues un tremendo partido siman pasa, Reimer. Ya, ta bolbe responde. Ta bolbe responde a ver. Esaki ta un ekipo peligroso, no? Tur siman manera nos bin indica, tur siman bo tin otro héroe. No, esey ta sigur, esey ta yiu tambe di ex hungador di futbol Alexito Sierra. Ja, sigur lo ta hopi orguyoso pa mira su yiu homber chikito. Ta pisa nivel mas halto y ta anota su prome gol awe di campeonato, si mi no ta ekivoca, pa ekipo di Dakota. Partido 1-0, bala aki na Rolf. Rolf, bala aki na Junior, bala sali bira saque di banda na for ekipo di Dakota Junior. Ta saque duna aki na Sierra, Sierra aki na pa Junior, un toque aki na buscando Whitney, Whitney, Whitney di aki na buscando Junior. Junior chama Tessa, ta aki na pa Sierra, Sierra, Javier, Sierra, ta aki na pa Camilo. Camilo tambe rechace nan di margem, bala ta sali bira saque di banda na for ekipo di Dakota. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Saque di banda aki Junior. Bala aki na seka esaki ta Sierra. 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 Sierra ta per bala aki bala sali bira saque di banda aki na fabor ekipo di Sporting. Bala di bem sacado, bem rechace di Ashton Charles. Rechace duro. Mira aki na Rosto, ta core Rosto. Rosto ta sali inteligente, mi amigo Rosto. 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 Awor ta aki na over. Over. Over ta para bala aki na bala ta sali bira saque di banda na for ekipo. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Bon virada, tremendo virada boy di Reimer, di Rosto Reimer. Subiendo un speed bon. Rosto descobri un posicion nobo di Jackie Reimer. Sigur, sigur. Un hungador, un robot un hungador cu un multiple posicion asina, sigur, yuda si. E tu hecho bo ekipo, sigur sigur tu hecho bo ekipo. Bala awor aki na seka Nicholson. Nicholson ta bien aki over. Over, over ta caba ya ding over. Lagi aki na pa Rolf de Risca. Rolf aki na pa Nicholson. Nicholson aki na pa over. Tranquilo, Dakota ganando score un panada. Bala pasa aki na pa Camilo, pero Donato tin capia bala sali biro saque di banda na fabor ekipo di Dakota. Y Reimer, un mas, mescos cu partido di Britannia Bubalia hoy, ekipo di Dakota aki tambe no bin awe pa hisa pia pa ningun, el a bin cu su ekipo fuerte pa duna bataya, no? Aunke cu nan a clasifica caba. No, mi ta kere trobe Boqueta den cuatro no, bo tin un pa gana, mi amigo. Correcto. Bala aki na Sebastiano Wuti, Wuti, Wuti. Pero bo defendiu mi mas pa Ruben Ruiz. Bo defendiu mi mas pa Ruben Xavier Ruiz, mi amigo. Bala aki na Owen. Owen. Owen, bala ta sali bira saque di banda na for ekipo di Dakota. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Pero ta bon di ta bon pa remarca si Raymer cu ekipo di Sporting ta un dje ekipo e ekiponan den e temporada aki cu si nos por bisa asina ki el a master e skills di bin bek den e partido. Nan ta sali cay atras pero semper nan ta bin bek den e partido. Si, nan ta nan ta conoci pa haci esey den campeonato. Mi ta kere siman pasa tambe. Siman pasa tambe, corecto. Perdien ganando historia un pa nada nan ta bay atras Dos pa dos pa uno bin gana e wega tres dos. Corecto. Pues Wanneer bo ta bisa nan ta conoci pa esaki, bon wak con nan ta bay bounce back den e partido aki. Bala pasa di biakinan dor akinan Joel. Bala cabeza asinan. Domina akinan pa Rostu. Rostu dor akinan Rolf de Riska. De Riska tranquilo. E ta duna akinan su hungador ku ta Johan Veles. Johan. Johan. E ta duna akinan Nickerson Paul. Tranquilo Nickerson. Nickerson. Domina akinan over. Ve akinan pa Nickerson. Nickerson ta sali. Nickerson. E ta duna akinan Camilo Peña. Camilo. Camilo. Camilo, tranquilo bek pe capitan cu ta Nickerson. Nickerson. E ta duna hungador su compañero defensivo, defensa cu ta Johan Vélez. Johan Vélez ningun pura. E ta entrega bek na kinan na Nickerson bel. Pe kinan pa Camilo. Camilo Peña tambe alto riba tabla di assist y tabla di goleador. Bala awor kinan Camilo. Camilo ta bote kinan pa Over Garcia. Over mes ta bay. Over. Over ta trata cosita ta dal kinan den curva di Medina. Bala ta sali pero sake di banda na favor equipo di Dakota. Sake di banda Loto bo loteria cambiando bida. River mi ta kere awe Medina, Pedro Fernandez ta bai tin nan nochi sumamente sumamente druk ku Over i Rosta na e banda derechi di wega aki. No, si i tambe na fara bo seki tambe ta bon pa bon pa mi ta spera tambe ku tur kos keda trankilo den partido paso Sporting tambe a risibi un karchi Kora esaki no ta bay yuda nan den ultimo partido di otro siman. No, mi ta kere Sporting keda kabes kul pur pa anota e gol di empate drenta bek den e partido y asina buska un empate of buska un victoria pasobra manera nos ta mirando aki manera tur kos ta pinta riba e ultimo fecha e dos ultimonan pa drenta e kaya kuater ta bay wòrdu disidi. Bala ta bira kinan nan ta para partido nan ta bira kinan bo ta mira trapa korekto a ke trapa nan di over kasi wow e el a bira enkel uy uy uy. A partido ta continua akinan despues di tok un tiki discusion riba veld nos no sa nan ta bisa nan ta zundra bisa de Glega dikon nan ta para e partido pero de Glega ta bisa sport e mes ta tin e bala y nan mes no a saka e bala pues Un tiki tiki un discusion un rato manera ta bisa discusion sano pero partido ta continua bala wak nan cerca Velez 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 tranquilo ta isa cara Velez Velez ta pasea kinan pa den medio campo kinan buscando Raul Terisca ta bay linea bala largo di bia buscando over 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 awor buscando Rostu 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 ta cruza bay kinan buscando over pero Donato bika pia ta bira chance nan di Ashton Charles. Bal ta pika kinan. Over. Over ta teke. Joel tambe tin pia, pero bal ta kai kinan pia di di foul di foul. Bal bira un tiro liber na favor ekipo di Sporting. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security pa seguridad di bo propiedad yama nos. Yama Hunter Security. Mi amigo bo mira Wilfred Van de Bieze Junior manda mi ocasion yama nos Hunter Security. Bala ora kinan dor perdi kinan pa Medina, Medina busca over, over ora kinan buscando Briseño, Briseño ya bena liña buscando kinan Ralph de Risca, Ralph, Ralph, Ralph ta tarda de scope un kinan Donato. E bala de bira kinan un tiro libre na favor equipo di Sporting. Wow. Wow. Wow, mi amigo. Kere intencion no ta pa sie, pero ejecucion si tabata sumamente malo aki na mi amigo. Vale, bira un tiro libre na favor equipo di Sporting. Buta mi kora riba Dave Cruz, amo. Zaag machine. Bala awor aki na Camilo. Camilo, Camilo ta bota pa Woody. Tambe bala desvia aki pa Aston Charles. Ta kai den pia aki di Over. Over Garcia, Over. E ta pasando aki buskando Rosto, pero kai den pia aki di Pedro Fernandes. Pedro, Pedro, Pedro ta pasando aki buskando Ricky Hodge, pero Nickerson pode chegar para mim. Bala kai den pia aki di Donato. Donato, ta testa aki Donato. Awor ta pasando aki buskando Margin. Margin ta domina. Margin ta risibí un tackle aki na bala ta bira un tiro liber na fabor ekipo di Sporting. Mi brother. Ralph de Risca su intenshon ta sumamente serio awe nochi, mi amigo. Bala awor aki na Fernandez. Fernandez. Fernandez ta kambia bala kompletamente otro banda buscando Owen, pero awor rechasa aki pa Junior. Aki na pia aki di di Whitney. Whitney entrega trankilo aki pa Vélez. Vélez awor aki pa Nickerson Paul. E kapitan. Trankilo. Nickerson. Nickerson ta avansá. E tin sakara, awor ta entrega aki na Johan Vélez. Johan Vélez tambe den posishon di sentral huntu ku Nickerson Paul. Bala pasa aki nan. Ta kai den pia aki di Kendrick Dania. Dania buskando aki na Vélez. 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 Mei tereno buskando aki na homber ku ta kore duru, homber ku ta traha duru. Rolf de Risca. Buskando aki na Over Garcia. Oh, pero Donato tambe tin pia bala ta sali un sake di banda na fabor ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto pa Loteria kambiando bida. Awor saka buskando Camilo. Camilo aki pa Over. Over ta pa Camilo. Camilo ta entrega buskando Briseño. Briseño ta lag'é aki pa De Risca. De Risca ta bala di otro banda. Esaki ta Junior. Junior. Junior aki pa Vélez. Vélez. Aki pa De Risca. De Risca. De Risca mas tambe. De Risca ta para. Tisa kara. De Risca. E ta bira. Awor ta lag'é Cuero. Buskando aki na Nickerson. Dakota, ku posishon di bala, pasando bala aki buskando Camilo, Camilo aki pa Rosto, Rosto ta bira, Rosto, Rosto, e ta buskando pa Sierra, Sierra, Sierra aki pa Over, Over Garcia, Over ta bira Over, ta kere kuné, Over ta lag'é aki buskando De Risca, De Risca aki di sakara, Mi no ta komprondé ku di Sierra no tira. Di Sierra no tira, Rosto tampoko no tira. Kabesaso di Calvetti. Bala aki na pia di Joel. Joel Sanabria. E ta pasando aki buskando Marchen. Marchen aki pa Ricky Hodge. Ricky Hodge no ta konsiguiendo buskando Joel, pero mal pase aki na bala bai pia di Rolf. Rolf de Risca pa Camilo. Camilo. Camilo aki pa Rolf de Risca. De Risca ta kaba di Busoleng. De Risca. E ta tiro, pero portero Ruben Cuero. Portero Ruben Cuero tin. Bon tiro aki di Rolf riba su pia, ku no ta su pia natural rima, pero no ta komprondé Dakota ku penetrá kana drenta den gol ku bala. Rolf de Risca un chèns pa tira, Janil Ser tambe un chèns pa tira i kisas sorprendé portero, no? Bala largu aki buskando Ricky Hodge, pero Nickerson Paul tambe ta tene trankilo, tur aki na su portero Dania. Dania. Dania tur aki na De Risca. De Risca debe di bela liña buskando Rosto. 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 Aki na pa Over. Over. Ta buskando aki na Camilo. Camilo talante bunita, mi amigu Camilo. Camilo. Ta duna Rolf De Risca. De Risca, e bala bunita, otro banda pa Woody, Woody. Woody ta kere tereno, Woody si. E tin Ruiz riba Woody. Pero posishon adelantá, posishon adelantá, bala bira tiro liber na fabor ekipo di Sporting. Tiro liber, Hunter Security Raymond, nos na 18 minüt di promé tempu aki. Nos no mira Ricky Hodge mishi ku un bala ainda pa ekipo di Sporting. No mira ekipo di Sporting ataká ainda tampoko. No. Tin 18, no tin un tiro riba gol ainda. Bala saka di Cortigo, duna aki na Ruben Cuero. Ruben, pega aki pa Donato. Donato. Donato aki pa Pedro. Pedro, ta domina. Pedro, ta pera bala aki na De Risca. De Risca, ta tiro! Gol! Lazo, mi amigu! Gol, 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 gol. Se ta kreando komunikashon entre abo ku konektando Rolf de Risca ku e gol di ekipo di Sporting. Rembert, loke nos a bin ta indiká, bo tin ku tira si bo ke score. Si bo no tira, bo no por score. Aki nan Rolf de Risca ta hòrta bala sumamente, sumamente bon. Foi Pedro Fernandes i e no ta vasilá, ta los un tiro sumamente duru. E portero Ruben Cuero tin kontesta riba dje, pero no kontesta sumamente bon. Tebe bala bai gol, Dakota 2 i ekipo di Sporting 0. 19 minüt di promé tempu. Partido ta bira 2-0 na fabor ekipo di Dakota. Y esta sido mas difícil pa equipo di Sporting, mi amigo. Un saludo tambe ta pa pa Welo Sierra. Na swak. Abuelo Alex Sierra y tambe Papa Sierra, Sintana TV ta apoya Janil Sierra y tambe equipo di Dakota. Bala ahora kinan. Donato talante. Bala pasa kinan, pero pa ningún ende, pa ningún ende. Bala tranquilo kinan se Negason. Egason, esta lagi tranquilo. Esta no aquí nan Kenneth Dani, Dani aquí pa Johan Vélez. Tranquilo aquí nan Negason Paul, está bien, esta no aquí nan Rostu. Rostu decir. Aquí nan pa Woodney. Woodney Jabates, Woodney. Woodney ta avanza, Woodney. Esta isa cara, tranquilo, te la llevo aquí pa Camilo Peña. Camilo Peña. Esta dona aqui na Johan Vélez. Kuta dona Amber, Amber número 10, Amber kuta si magia del tras de línea de volante kuta Daniel Briceño. Reinberg, e score actual cu nos ta mirando aki y mirando tur e partido cu ya pasa, Britannia lo keda na prome lugar, Dakota di dos lugar ya clasifica, Bubali lo sak bay na di 4 lugar y La Fama lo ta ekipo nobo cu ta drenta e 4 nan. Sporting na momento aki cu e score aki ta para na di 5 lugar. Bala ora kinan seka Medina. Medina, esta dona kinan Calvetti. Calvetti tranquilo, se quita Robert Calvetti, partido da 2-0. Ahora aquí se Margin Koch. Margin. Margin, aguanta bien, esta dona kinan Aston Charles. Charles dovina, Charles mi sta sali, Charles. Balla dal kinan di piedi. Agora kita Derisca, Derisca la testa, busca Sierra. Sierra ta corre, Sierra. Sierra metta vai, Sierra. Per Trissimi foul, Trissimi foul, vale per un tiro libero a favore equipo. Tiro libero che a favore equipo. Di Dakota. Tiro libero Hunter Security pa seguridad y propiedad. Yama nos, yama Hunter Security. Tiro libre que a favor equipo de Dakota con un score 2-0. Vamos ver aqui na Camilo Penha atrás de cuero, atenção. Camilo, árbitro de flight, Camilo delante, portero Rubén Cuero, Tasali tiene, Rubén Cuero, Tasali tiene. Esta se acaba la comando duro, buscando aquí a Joel Sanabria, pero Rostu, Rostu tranquilo, está más piqueo, esta dura aquí na Briceño. Briceño aquí na Paderisca, Derisca bien línea, aquí na buscando Rostu. Rostu decir tranquilo, está para esa carta todo maquinan pa Johan Vélez. Johan Vélez. Pa Nicholson, Nicholson na linha, tudo na máquina Junior. Junior. Tranquilo aqui na para Nicholson. Nicholson dando aqui na Johan Vélez. Johan Vélez. Había na linha buscando Rosto decir. 2-0 na favor equipo di Dakota. Gol anotaba Janil Sierra y también Ralf de Risca. Johan Vélez estaba tudo aqui na Dania. Dania. Está de nuevo aquí na Johan Vélez. Paderisca, anotador di 2 gol a partido. Aguanta la que para Camilo, tranquilo back. Paderisca. Camilo también con bola largo aquí buscando. Over pero. Aston Charles ta ku e pia tene ki Raymond mi ta spera spera pa ekipo di Sporting ku no ta lesiona e ta pasobra mirando nan banki. Nos ta mira ku Leo Pulido tambe no te awe. Johan Vargas tambe ta riba banki. Diego Parra ta riba banki ke men. E entrenador Escalona ku un otro plan di wega mi ta kere. Nan ta bisa pa wanta y busca bo, manera ta bisa hunga bo final otro siman contra ekipo di La Fama. Mi amigo otro siman ta bira un final pasobra bo bali tin cu gana ekipo di RCA otro siman si y un dje dos ekiponan aki tin cu sali fecha porta grandi si nan ke clasifica dus sigui bo planta nacional Tele Aruba pasobra otro siman tin wega y bala futbol. Aleki nan si Calvetti. Calvetti ta bira duna kinan Donaldo, Donato, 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 Donato ta pasa kinan pero Ralph de Risca tal kinan awor ta Briseño, Briseño ta bota kinan pa Sierra, Sierra meta bai, Sierra, Sierra ta bota kinan lin buscando Woodney, Woodney ta domina, Woodney tin Donato riba dje, laki trankilo bek kinan pa Woodney ta duna kinan Rostu, Rostu, Rostu pa Camilo Peña, Camilo ta bin ta duna su defensa central kinan contra Nickerson, Nickerson ta sali, Nickerson, Nickerson ta lateo kinan, bunita buscando Woodney, Woodney. Woody ta ka, Woody ta bai. Woody, Woody ta dal kinan den kurpa di Calvetti. Pero bala ta sali di Birosaki di banda na for ekipo di di Dakota. Sake di banda Loto, bo loteria cambiando bida. Bala ora saka kinan. Awor ta Camilo ta duna kinan Nickerson, e kapitan awe pa ekipo Gilgo Preto. Bala kinan seka Raul de Risca, de Risca. E ta duna kinan Briseño, Briseño. E ta bira otro manda buscando Junior. Bek ira pa Junior. Tranquilo kinan Vélez. Dakota cómodo tocando bala. Posicion di wega completo. Bala liña kinan buscando Camilo. Camilo Peña. Camilo Peña. Awor ta bek ta duna kinan su defensa central kinan ku ta ku ta Vélez. Vélez ta pasa bala pero por poco. Awor intercepta kinan pa Owen pero bala ta keda kinan di pie di Over. Over Garcia over. E ta beta duna kinan Vélez. Vélez pa su portero Kendrick Dania. Dania. Dania pa Nickerson. Bala largo. Domina kinan pa Calvetti. Para un ta Camilo. Camilo ta bai. Camilo. Camilo ta kap. Camilo. E tin Donato riba dje. Camilo meta bai. Camilo. Pero bala kai di pidi Woody. Woody ta kita Woody. Woody ta tira! Gol! Lazo mi amigo! Gol, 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 gol. Gol Seitar creando conexion entre abo cu ne, conectando Hutni Baptist cu e gol di ekipo di Sporting. Dakota 3, Sporting 0. Mi ta kere kina la e e hugada aki Remo a cuminsa na bon intervencion di Janil Sierra cu ta bresa e bala aki nan sigui pa Camilo cu ta wanta su trankilidat y Woodney si cu no ta basila cu ta los un tiro un fusil cu Robin Cuero no tin contesta riba dje. Mi ta kere un prome tempo te na e momentonan aki 28 29 minuut un Dakota superior sumamente superior cu un control di bala total riba ekipo di Sporting y ban wak ekipo di Sporting por haci. Mi ta kere sigur e no ta un partido ku nos a expect te ku momentonan aki mirando ku Sporting nos a pensa ku lo bai bin ku un plan di wega awe i tres sero na bintinuebe minuut sigur ta pisa hopi. Sigur sigur Raymond mi ta kere no e start ku nan tampoco a pensa di dje pa bo bin bek for un tres sero no ta imposibel pero si e ta hopi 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 dificil dus. Nos a sobra sigur un dje sinku minuut den prome tempu i ainda bo tin di dos tempu pa bai. Bo a mira ki Sporting bo trese. Bala por aki na tabata perdi kina pa bala kai den pie kina di Over Garcia. Permitimi manda un saludos pa mi yu homber Dex Oliver Bikker aya na Paradijswijk sega Mama Nisha tambe Tata Raymond sintonisando e partido. El a bisa mi papi manda un saludo tambe pa Catalea y tambe Nalea. E e mi yu kora papia poko poko. Ala ora ki. Pasando aki na deja tranquilo ora aki na sega Calvetti. Calvetti. E ta bien buscando aki na Donato. Donato ta entrega aki na Marches. Ta kere pa el pie di Medina. Medina. Medina ta buscando Owen. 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 Owen ta cruce. Pero portero Dania. Portero Dania tiene tranquilo sin problema. Nos a caba 30 minuut 30 di e partido. Bala ora saca. Duna aquí na Camilo. Camilo bota un bala largo di aquí na buscando over, pero pero portero Rubén Cero ta sali tiene duna aquí na Calvetti. Calvetti aquí na pa Medina. Medina ta duna aquí na Margin. Margin pa Charles. Eto bai tambe nos no ta mira cu ta e un merit pa ekipo di Sporting. Sigur un dje defensa tan kla pa ekipo di Sporting Rembert. Di dia cu el a lesiona nos no a mira e mas. Nos no a mira e mas. Kere cu e lesion tabata sumamente mas serio cu nos a kere no. Bala ora kinan seca seca Charles, Aston Charles. Ven Calvetti. Calvetti va pa Medina. Medina también en línea buscando aquí a Ricky Och. Ricky Och. Ricky Och ta perde bala aki na. Bala aki pide Donato. Ta bala aki na Camilo. Camilo. Camilo ta kap. Ta dale aki na curva di Owen. Ta keda con Owen. Owen ta kap. Owen ta cara. Owen. Owen. E tin derice. Aki na pa Pedro Fernandez. Pedro. E aki na pa Marchen. Marchen ta kap. Marchen sale fuera. Pasa na línea buscando aki na Ruiz. Ruiz ta avanza. Ruiz. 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 Ruiz ta bay linea. Ruiz ta kap. Ta busca compañero. Ruiz meta bien den. Ruiz bota aki na pa Owen. Owen. Para ta cay den pie aki na di Pedro Fernandez. Pedro. Pedro delantero aki na buscando Ruiz. Ruiz. Ruiz pero bala ta bira un tiro di esquina aki na favor equipo di Sporting. Tiro di esquina Quick Electrical. Tur pregunta di coriente yama nos. Instalacion nobo tambe ta nos Quick Electrical. Bala ta bira aki na un tiro di esquina aki na favor equipo di Sporting. Nos ta bay bira aki na Pedro Fernandez. Tras di e cuero. Atencion. Pedro. Pedro ta cruce. Cabezazo di Arthur Charles, pero tiene que pie di Marchen. Marchen cu ta consigue aki na buscando Joel Sanabria. Joel ta sali. Joel. Joel. Pega pa Calvetti. Pega pa Joel. Joel. Joel ta bay linea. Joel ta cruce. Portero Dania. Portero Dania. Cabezazo di Aston Charles. Pero sin problema bala aki na seka Woodney. Woodney ta aki na Desir Rostu. Aki na pa Nicholson. Dakota ganando cu di 3-0, mi amigo. Ora di Dakota no tapa Janil Sierra. Roldi Risca y tambe Woodney Baptist. Bala aki na seka Johan. Johan. Ta duna aki na Dania. Dania tambe. Ta duna su capitan cu ta Nicholson Paul. Nicholson Paul. Pa Over Garcia. Aki na pa Nicholson. Dakota tambe a veces Juan Camilo Cervantes. Bala largo aki na. Tambe chance na di Ruben Cero. Bala ta sali un saque di banda na favor equipo. Juan Camilo Cervantes ta riba riba banki si ta den suplente dan siri. Basta ben no ta titular antes como di lesión. E tin lesión correcto. Ferdinand Robert tambe capitán su mira cu lesión que la riba terreno aki mes. Un banda di zij completamente baja. Ta recuperando seguro ya aki. Bala aki na seka Woody. Woody ta por velocidad. Woody mete bien Woody. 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 Tudo aki na pa over. Over cu ta conseguido pa Camilo. Camilo. Camilo tambe cu tiro lastra. Pero bala ta aki na curva di Donato. Bala un tiro di esquina. Na favor equipo di Dakota. Tiro di esquina Quick Electric. Realmente loke nos mira indicando, esaki bo mira tiro. Bo por cana drenta te den 16 cu bala mas bunita, pero si bo tira tira di leu, bo no sa nunca cu esaki por ta den gol. E futbol con cu bay bin wega, bo tin cu tira si bo tin gol. Tiro di Sierra la strada, viene chance di Donato. Chance di Sierra. Domina aki pa Medina, Medina tin cu bala largo dilanti aki na. Chance di Rolf. Di curva aki di. Ralph mes ta pasa pique, Ralph. Ralph de Risca. Ta duna kinan Dania. Dania ta na linea buscando ora kinan Vélez. Vélez pa Rostu. Rostu Desir den un posicion nobo awe. Para pasa buscando Daniel Briceño. Briceño ta cambia bala otro banda pa De Risca. De Risca entregando kinan na Woodney. Woodney Jean Baptiste. Woodney e peligrosísimo Woodney. Ta bay. Ta bay laga Ruiz. E ta cruza. Over ta domina. Over ta bin cu tiro. Pero bon defendi kinan pa Ricky Hodge. Awo pa Briceño. Briceño. Ta bin otro bloqueo pero portero Ruben Cuero ta sali tire. Bala saca di biahe nan. Awo ta Owen. Owen ta pasa bala kinan pa Medina. Medina meta tepe. Medina mes ta bay. Atacando awor ekipo di Sporting. Medina. Medina. E ta entrega awor kinan na Owen. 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 Owen ta duna kinan Ruiz. Ruiz pa Ashton. Ashton Charles. Durando kinan Ricky Hodge. Ricky Hodge a baha completamente bin busca bala. Awor Ricky Hodge bay con bala largo kinan buscando Pedro, pero bala domina kinan pa Nicholson tranquilo. Ricky Hodge saliendo for di su posicion di spits Rembert bay patras full mes ke bay puru su modo di coe control dje partido. Y y y y Navarro e e e tipo di di huga e tipo di momentonan aki con Sporting ta hungando e ta ser dificil pa si te futbol aki bo ke bay hunga den e calle cuatro. Sigur sigur y si bo mira un spits y den e caso aki capitan Ricky Hodge bandona su su posicion caminda ta sumamente peligroso p'e bio den defensa bo ta comprende caba y bin den medio campo bo ta comprende caba na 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 ta con e situacion ta. Ta bin un tiro einan ku ta pasa pa ne tubo i bala bira un sake di gol na fabor ekipo di Sporting. Mi ta kere semper bo ta mira un primisia esaki awe ta un primisia kaminda Ricky Hodge den defensa. Bala ora kinan seka Donato. Donato. E ta busca kinan pa Medina. Medina, Medina ta bira, Medina, Medina meta sali bunita trankilo ku konfiansa Medina. Awe ta duna kinan Marchen. Marchen. Marchen tambe na liña otro banda buscando kinan Ruiz. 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 Ruiz tranquilo pa Owen. Owen kinan pa Marchen. Marchen pa kinan pa Owen. Sporting ta gana bala ku, ku tranquilidad. Nan ta tras ku score 3 pa nada. Ashton. E ta bin, e ta duna kinan Donado. Juan Camilo Donado. Awor ta Aston Charles. Aston Charles ku pia tur na tep. Awor ta Calvetti. Tur kina Ricky Och. Ricky Och a teki buscando kina Donato. E tin un foul, tin un foul. Vale un tiro libre kina na favor equipo di Sporting. Tiro libre Ter Security. Ricky Hodge den defensa, Ricky Hodge den spits, Ricky Hodge den medio campo. Awe tomando liderazgo como capitán, mi amigo. Bala ora sacada, dal kina den cabeza atrás di di Over Garcia. O Junior también ta rechaza bala adelante. Domina kina pa Ruiz. Ruiz, Ruiz ta paseo kina pa Ashton Charles, back kina pa Owen. Owen, Owen, Owen ta duna kinan, pero Edson ta perde kinan ku Woody. Pero bala ora gana bek kinan pa Ashton Charles, bota Owen van der Wijne. E ta duna kinan Pedro, Pedro, Pedro ta sali for di dos, Pedro, Pedro ta perde bala kinan ku Ralph de Risca. Bala ora kinan serka Camilo Peña, ta buska un bala largo kinan buskando Over Garcia ku ta kore. Over, Over, Over ta krus'é. Ta bin un tiro kinan. Gol! Lazo, mi amigo! Gol, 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 gol Seitar creando comunicacion entre abo cu ne conectando Rosto decir cu e gol di equipo di Sporting. Sporting sero, Dakota kuater, pero Rembert ki pase den profundidad, ki kori di di Over Garcia y e ta wanta e overzet y Rosa decide ki nan cu medio sliding ta deposita bala den gol. Tremendo tremendo gol aki nan di ekipo di Dakota. Partido ta bira 4-0 na favor ekipo di Spo di Dakota y Sporting. Ta bisa lomba contra muraya de partido aki. Rembert, manera nos a bin manera nos a bin ta indica Rembert, mi ta kere Sporting tin cu bay haci damage control wanta e score mas abou posibel pa na momento cu si bo gana otro siman bo empata na punto e golnan no bay pisa y tene bo for di playoff. Bala por akinan cerca Medina, Medina, Medina ta bota akinan, un mal pase, wak akinan cerca Sierra, dale akinan pa Donato, dale wak akinan pa Ricky Hodge, Ricky Hodge, Ricky, pero pero bala ta bira akinan un tiro libre na favor equipo na favor di equipo di Sporting, nos ta mira akinan Delega ta fluit uh, ta fluit akinan foul, laga nos wak akinan kita fluit. Bala pasa kinan. Adelante. Domina kinan. Laga mi conta bo. No sa, no sa. Si, un barrio hopi dushi. Pero bala ta bira un tiro libre kinan a favor equipo. Ah, di Sporting nos ta mira kinan Medina tras e cuero, atencion. Bala ora pasa. Ricky Hodge ta bin cu un tiro. Awor kinan ta Medina. Medina. Y ta bira un tiro libre no bia mas a favor equipo di Sporting. Bala ora saca di bia cortico duri kinan Owen. Owen. Owen ta crucea awor kinan buscando Joel. Joel ta dominá. Joel ta teme, pero ta pera bala kinan ku Rostu. Rostu. Rostu meta sa bai. Rostu pone velocidad. Bala ta por pasa kinan kami pa Briseño. Briseño di bia bisa na Over Garcia. Over ta teke kinan busca Rostu. Rostu ta teke bia kinan pa Over Garcia. Dakota tokando bala riba Lireza bunita kinan. Atenshon pasobra ta bai bin kruse. Bala ta wòrdu krusá. Ruiz ta sali tepe. Pal rei di Camilo. Camilo ta pone kinan pa Briseño. Briseño ta bai riba su rechts. Briseño ta purba tira pero bal ta wòrdu blokia kinan pa Calvetti. Awo aki ta kai den pia kinan bia mas di Woodney Jean Baptiste. Woodney e ta entrega kinan na Derisca. Derisca. Derisca kinan pa Camilo. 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 Trankilo kinan pa Rostu Desir. Rostu. Duna kinan pa pa Derisca. Bai kinan pa Rostu. Awo ta duna kinan Nickerson Paul. Trentando minuut 42 di e partido. Tempu di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move ku Facilito. Pero Raymer ki prome mitar di di Rosso Desir tambe. No, sigur sigur. Mi ta kere ekipo di Dakota kompleto, hungadornan ku ta move sin bala, ku ta krea espasio. Ku bo ta wak ku nan ta hasi difisil pa ekipo di Sporting. E liheresa ku Dakota ta atakando, e liheresa ku Dakota ta tokando bala, ta mustra bo i ta manda un señal loud and clear tambe ku bo tin ku bai watch out ku nan. Sigur sigur. Un counter manera nan ta bisa na hulandes, vlijmscherp. Ta loke ku nan hasi awor ei ku a kaba di e gol di Rosto atrobe un un hugada awor ku nan nan ta bin bek pero un un Dakota awe ku no a bin pa basila Raymer kuater gol den kuarenta minüt. Bala ora ku un bia mas awor ta bira e chasenan di Donato. Bala ora ki nan saka Velez. Mi tin mi tin mi ta bolbe bisa esaki mi ta kere Sporting ta djis wanta pa sa. Pa otro semana un final contra di La Fao. Di Sí, kere pero bo tin ku. awor ki nan ta goe meta ta pa nan 34 nan, pero sigur esaki no ta bunita pa mira e futbol ku nan ta No, hunga. sigur sigur i bo tin ku wanta e score un bia mas. Na momento ku bo bai empatá na punto, salo di gol ta bai un un un. Alo aki nan, un Papel. dos, ta bin rechazo bia mas di Donado. Dus mi no ta kere ku e mihó opshon pa nan ta ora aki di hunga e futbòl ku nan ta hungando aki òf laga e skor bai firman, pasobra esaki por bai kosta bo. Nos ta mirando Ricky Hodge sumamente iritá riba tereno aki, Raymer Zoy Mendy man, mi ta kere ful ekipo di Sporting di un bai wak nan mes den spil i i bin e di dos mitar mas mihó. Bala por kinan seka Camilo, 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 e ta pasa kinan pa Derisca, Derisca ta duna wak kinan Briseño, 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 e ta bini buscando Rostu, Rostu ta bin cu un cruce, bala ta halto, cabezazo di Woodney, pero portero Ruben, Ruben Suero ta sali tine. Bala ora saca di biaha, ta duna wakinan Owen, Owen wakinan pa Pedro, Pedro di biaha wakinan buscando Ruiz, Ruiz. Ruiz. E ta duna ora kinan Aston Charles. Bek kinan pa Medina. Medina. E ta bie. E ta duna kinan Donato. Donato bek kinan pa Medina. Medina. Na mei tereno kinan pa Marjan Kok. Awe ta titular pa ekipo di Sporting. Awe ta Aston Charles. Un refuerzo na ekipo ekipo di Sporting. Aston Charles. Charles. E ta duna kinan Marchen. Marchen wak kinan pa Calvetti. Kere mirando e prome mitad Raymer ta un dos minuut nos ta benya di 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 extra tempo y despues di esey nos por bay nos por bay di halftime. Nos ta escucha entrenador John Taley ta grita su ekipo pa no perde pasenshi pa pa mantene e e e. Organisashon, no? I e ligeresa tambe di e wega, no? Korekto. Di di nan banda enton. Pero si bo ta gana kuater nada Reinbert i ainda bo ta keda di focus asina aki i ainda bo ta buska mas ta bisa algu di e motivashon di ekipo di Dakota pa aki. Bala ora ki nan seka Negerson. Negerson e ta duna ora ki nan un minuut di extra time a ora duna. Bala trankilo ki nan. A bini na liña. E ta duna kinan Veles, Veles bek kinan pa Ralf, Ralf bek kinan pa Veles. Veles ta bai trankilo, e ta duna ora kinan Nickerson. Kinan pa Dania. Dania trankilo kinan pa Veles. Dakota kanan un score di 4 pa nada. Un resultado con goe bin ningun hende no a spera. Alo kinan sika over, over, over beta bai aden. Over ta pone velocidad. Over. Over ta teki na buscando Janiel, pero Ashton y tin petazo di direccion. Infraccion bira un tiro liber. Te kere te saki ta tur tambe pa e prome tempo, no? Aplauso Dakota, aplauso Dakota, aplauso Dakota! Esai ta e muchanan. Prome half a bai completo amo. Eso. Shon esnan cu ta bai bar probecha, bai bar. E mi ta kere keda nos ta bai pa e highlightnan di e prome di e prome tempo kaminda e ekipo di Dakota ta riba ku skor di kuater pa sero. Ban pa e highlightnan, ban pa e highlightnan di e prome tempo. E nos ta mira Over Garcia lora e bala, Janir Sierra ta abri e marcador na minuut 5 cu un tremendo tremendo pase di Over kita riba Janil y Janil ta anota e prome gol pa e ekipo di Dakota. Janil Sierra su prome gol pa e ekipo di Dakota den e playoff aki. Kinan Rolf Desir no ta basila, e ta kita e bala for di e hungadó Pedro Fernandez y ta fusila e portero Ruben Cuero sin sin pensa pasa e partido dos nada. Rolf Desir Woodney Jean Baptiste aki na nan mesun kos tuma e bala ala bin paden y no ta basila Ruben Cuero no tin kontesta riba e tiro aki di Woodney Jean Baptiste. Mi ta kere Sporting tin ku bai wak su mes den kleedkamer den halftime aki. Organisatores den defensa y trasnan nan tin trabou pa haci y pa bin bek den e partido. Akinan Joel ta boltu, Kendrick Dani bon posiciona ta cu e bala. Woody Jean Baptiste bon bala lora akinan, Over Garcia no ta tene bala bo e control akinanan. Dani ta purba cu un tiro pero cu nan no ta logra. Bon bala akinanan riba un counter vlijmscherp di ekipo di Dakota. Over Garcia ta wanta ta wanta e overzet, lora e bala y Ross ta deposita e bala den gol pasa e partido Kuater nada den e promé tempu pa ekipo di Dakota. Esaki ta tur loke a sosodé den e promé tempu. Ban ariba pa e kasnan komersial di un djis. Un djis nos ta bèk ku e di dos tempu di Dakota kontra ekipo di Sporting. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Sinku aña di servisio dediká protegiendo nos komunidat ku integridat i forsa. Na Hunter Security, bo seguridat ta nos mishon. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Pa topa bo cuenta di Lotto Online ta facil. Scoge Pay.Away como metodo di recarga. Yena e number di telefon cu ta gelink na e cuenta di Pay.Away y tambe e suma cu bo ta desea di pasa riba bo cuenta di Lotto Online y primi Manda. Asina cu primi Manda lo ricibi un notificacion di e app di Pay.Away pa asina por aproba e request. Ta click riba e notificacion y click riba Approve. Asina cu aproba e transaccion lo por mira e suma a bay riba e cuenta di Lotto Online. Si no ricibi e notificacion lo por sali for di e pagina di Lotto y habri e app di Pay.Away, lo por bay na Pending y asina por scoge e request pa aproba esaki. Manera cu aproba e transaccion, lo por mira e suma a bay riba e cuenta di Lotto Online. Tambe, ora bo ta cumprando y no tin suficiente saldo pa completa e compra, e sistema lo duna bo e opcion pa caba di completa y haci e pago usando Pay.Away pa e saldo cu falta y e mesun proceso ta conta. Masha facil y awor cu mas manera pa por recarga bo cuenta di Lotto Online of cumpra pa semper bo tin bo numbernan preferi den wega. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.away! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay.awe komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay.awe i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay.awe pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon, lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon, lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon, Lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar ta regla for di cas. Paga bo cuenta, cu Pay.awe. Paga online, cu online banking. Regla servicio, cu Setar WhatsApp. Regla mas cos, na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online, bel. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. top up bo kuenta di Lotto online ta fásil. Skohe Pay.aw komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay.aw i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay.aw pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay.aw, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay.aw pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto Online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Y nos ta back, nos ta back with di dos mitar di e partido entre equipo di Sporting y equipo di Dakota. Nos ta mira equipo di Sporting aki nan cu cambio. Maurice Fierro subiendo e tereno den defensa pa equipo di Sporting. Y Tambe Arcangel Cruz ta drenta e partido pa equipo di Sporting. Dos cambio den equipo di Sporting, Arcangel Cruz y Maurice Fierro ta subi tereno. Dakota ta cuminsa ke mesun ta sigui ke mesun Jesunan cu el a cuminsa e partido cune. Dakota den momentonan aki gana cu un score di 4-0 di equipo di Sporting. Rembert. No asina correcto, nos ta mira cu tin cambio pa loke ta trata equipo di Sporting. Equipo di Dakota tambe tin un un cambio correccion aki nan. Javian Carrasquilla ta drenta na lugar di Rolf de Risca. Correccion chikito, Javian Carrasquilla ta drenta na lugar di Rolf de Risca pa equipo di Dakota. Bal un saque di bandinguina na for equipo di Dakota. Un saludo tambe tambe pa Joscar de Kort. Den sintonia y sigur apoyando su equipo di Dakota. Rembert Baker, Patele Aruba. Nos tambe mira presencia kinan di manager di Britania. Tambe pisa pa monitor e situacion di hungadornan pa loke ta trata e proximo campeonato. Buscando un fichaje. Ate ta bin. Plano ora kinan si Caneco San Paul tranquilo Dakota ta bien na linea buscando ora kinan Over Garcia. Over Garcia. E ta duna ora kinan Rostu, Rostu ta bira bon, Rostu ta sali. Rostu. E ta bira kinan buscando Junior, no, tele kinan pa Briseño. Briseño un bala largo kinan pa rechace nan di Ruiz. Bala cai den bigi nan di Joel. Joel trata na bai, pero bala ta sali bira un saque di banda na favor equipo di Dakota. Saque di banda Lotto, bo loteria cambiando vida. Bala ora kinan seca over Garcia, over tranquilo. Over. E ta duna kinan Camilo. Camilo. Tranquilo kinan pa Negason. Negason ta busca bala largo y kinan buscando Rostu. Rostu, Rostu kinan pa over, over ta drenta, over Garcia. Over ta cruce. Ta mentira kinan Briseño, pero ta tira halti pafó. Halti pafó, asina bala bira un saque di gol na favor equipo di Sporting. Oportunidad den nan sigur pa equipo, pa equipo di Dakota, pero Briseño ta tira afó. Bala wak kinan seka Marcher. Marcher ta duna kinan Ruiz. Ruiz e duna kinan Joel, pero ta bin rechace nan di Junior. Bala wak seka Javen, ta kinan pa Camilo. Camilo wak kinan pa Woody. Woody bek kinan pa Camilo. Camilo, Camilo ta tira! Gol! Golazo, mi amigo! Gol, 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 gol Seitar creando comunicacion entre abo cune, conectando Camilo Peña cu e gol di ekipo di Sporting. Dakota sinku, Sporting sero. Y bo ta mira kinan, Raymer, ta un gol colectivo, un pressing hopi alto di ekipo di Dakota. Woodney no selfish ta pasa e bala kinan pa Camilo Peña cu ta hinca un gol pa Dakota haciendo partido 5-0. Sigur sigur un pressing hopi alto Dakota kinan recuperando e bala y ta resulta hopi fatal pa ekipo di Sporting. Dakota sinku, Sporting sero. Partido ta bira 5-0. Si mira kinan Ricky Hodge. Ricky Hodge bai por un tiro en arriba gol, mi amigo. Sin problema pe porteria. Bala por kinan tranquilo. Turno kinan Johan Vélez. Johan Vélez kinan pa Dania. Dania ahora kinan pa Briseño. Briseño tranquilo también. Turno kinan Rostu. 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 Cambiando bala otro banda. Sorry, esaki ta Briseño cambiando kinan buscando Junior. Junior ta bai Junior. Junior ta tego kinan pa Javen. Javen ahora kinan pa Woodney. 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 Woodney meta bai de Woodney. Woodney ta duna kinan Briseño. Briseño. Kinan pa Rostu. Rostu. Duna kinan Camilo. Camilo. Camilo ta kap. Camilo meta sigui. Camilo meta Camilo ta tura tiro pero portero Ruben Cuero ta sali tine. Ruben Cero ta sali tine. Bala saca di biaha man. Duna kinan Mauricio. Pa Calvetti. Calvetti kinan pa Pedro. Pedro bai kinan pa Calvetti. Awor kinan saca Calvetti. Calvetti duna kinan esaki ta Pedro. Pedro pa Calvetti. Calvetti e ta duna kinan Marchen. Marchen Kok. Marchen Kok ta kak. Ta kap. Marchen. Awor ta bira liña tur den kinan Calvetti. Raymer, si ekipo di Sporting no bai kore sin bala, trek un adonde ku nan kreando buraku, e ta bai bira sumamente mas difisil awe nochi pa nan. Sporting ku bala den pia no ta moviendo lihe i sin bala niun niun hende no ta moviendo. Bo ta mira ku Marchen ta hisa kara wak pa ken ta pasa e bala tur hende para ta wak. Bala ora ki pasa Joel, awor kinan ta Ruiz, Ruiz ta bai Ruiz, Ruiz meta por velocidad, Ruiz meta bai Ruiz, Ruiz. Junior tin kabia bala ta sali biru sake di banda na favor ekipo di Sporting. Sake di banda Lotto, Lotto cambiando bida. E ta sake, ta busca na Hodge, Hodge ta teke buscando tambe un tiro. Pero sin problema pe porteria di Di Dakota, ora cu Arcangel a cruza por un tiro, mi amigo. Bala por aquí, saca over. Awor saca Mauricio. Mauricio duna aquí na Calvetti. Calvetti bij aquí pa Mauricio. Mauricio pa aquí pa su portero contra Ruben Cuero. Ta teke aquí buscando Aston Charles. Aston Charles sale, Aston Charles. Entra de nuevo aquí na Ricky Hodge. Ricky Hodge na linha buscando aquí na Pedro Fernandez. Pedro, Pedro ta kap. Pedro ta ricibi foul, bal bira un tiro libre kinan na favor equipo di Sporting. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Tiro libre kinan na favor equipo. Di Sporting. Pedro Fernandez tras de cuero, atención. Arbitro ta fluit. Pedro. Pedro ta dale grande barrera. Pedro hoy ta trata cruza balón, desvia bala también. Sale aquí na bala, un saque de banda aquí na favor equipo di Sporting. Quiere Rembert, e free kick mester refleha den ki estado di e partido nos ta awo aki. Un free kick dirá sin smak, sin gana. Mi ta kere, aunke bo ta perdi 5-0, bo pinga un gol, bo pinga dos gol, korte ventaha. Mañan pasa mañan, averahe di gol bai konta, lo bo kora kiko bo por hasi. Mi ta kere tambe ta bon Navarro al final di dia, si bo ke 34 ta bon pa bo midi forsa ora aki kontra ekipo di Dakota, pasobra ekiponan ki bo ta bai topa den den e kuater aña, si bo no ta kla pa enfrenta nan, e por bay hopi dificil pa bo. Bala ta originan cerca Nickerson. Si bo ke ta den kuater, si bo ke yega final, si bo ke sali kampion, bo mester pas dor di e pruebanan aki. I e manera ku Sporting ta hungando aki. Bala originan cerca Woody. Woody ta bota biaha na Junior. Pero Ashton Charles, Ashton Charles yega prome. E ta te bala per sali, pero sake di gol na favor ekipo di Sporting. Sporting ta preparando un cambio. Nos ta mira kinan Johan Vargas ta bay drenta e partido. Ruben Cuero ta saca duro, ta saca largo dilanti. Bala ta pasa. Woodney ta corre Woodney. Woodney ta bay, tudo su portero contra Kendrick Dania. Dania. Kinan pa Nickerson. Bala ora kinan Nickerson, bala largo. Mauricio ta tepe. Pero bala ta keda kinan sika Camilo. Camilo wak kinan pa Rosto. Rosto kinan pa Janil Sierra. Janil. Eta duna kinan Javen Carrasquilla. Javen. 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 Eta bota kinan pa Janil. Janil Sierra ta bigu tiro pero halti pafó. Halti pafó be bala bira un sake di gol a favor ekipo di Sporting. Sake di gol Sachi Cor. Kantidat di espasio ku Dakota ta haña den delanteria bo no ta kabi komprendé. Kambio pa ekipo di Sporting ta sali Juan Camilo Donaldo i ta drenta den e partido Johan Vargas. Pedro. Pedro, pero bala kinan Rosto. Pero Pedro, aguanta nega zona. Todo na over. Over todo na kinan Briseño, Briseño, hombre que está cima, que pero bala kinan con Joan Vargas. Joan Vargas pone presión. Joan Vargas, pero bala agora tem kinan pa Vélez, espalda cai kinan de pie de di Junior. Junior ta poder wani buscando Woodney. Woodney Jean Baptiste ta den. Woodney é peligrosíssimo. Woodney Jean Baptiste Woodney na passeira. Pero Aston Charles. Aston Charles ta pide pia bala aqui na seca Joel. Joel ta tepe. Bala de aqui na seca Briseño. Briseño ta entrega cuero aqui buscando Nickerson Paul. Dakota ganando un score cómodo, tranquilo di 5-0, mi amigo. Te quer nos hungando division no Rembert, si bo no por, si bo no por toque bala 4, 5 bia den bo mes equipo, cada bes bo ta regala bala, bo bo anochi ta bira dificil. Ke resultado nan aki? Sporting no ta teniendo e bala den nan equipo, nan ta regalando e bala, nan no tin un plan di wega y ke ta haciendo esaki mas dificil pa nan ora pa ora. Un slide einan di Mauricio Fierro, otro bira chance einan di Aston Charles. Bala domina akinan pa Arcangel, ta laki na linea buscando akinan Joel. Joel ta domina, Joel. Joel, awor ta duna kina Johan Vargas. Vargas, Vargas ta teki kina buskando Marchen. Marchen, Marchen ta kambia bala kompletamente otro banda buskando kina Pedro Fernandez. Mi ta kere Navarro, nan skucha bo, nan skucha bo. Awor ta Pedro Fernandez ta kambia bala kinan. Bala verlies kinan kabesazo di Briseño. Bala awor kina Marchen. Awor kinan ta Woodney. Woodney, Woodney ta djis parte bala, leke bala sali, bala bira sake di banda na favor ekipo di Dakota. Sake di banda Loto, bo loteria cambiando bida. Nos ke recorda bo cu bo por cumpra bo loto den confortabilidad di bo cas binticuater shete. Loto di dia, Mini Mega, Loto Five, Catochi, tur esaki posibel cu bo pay dot away. Bala saka largo y nan buscando Sierra. Pero Aston Charles también ta teke ta duna kinan su portero junto a Ruben Cuero. Ruben. Ruben. Ruben mesa decidi que ta comienza skynen, mi amigo. Bala ora kinan saka Joel. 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 También con bala larga y no Ricky Ricky Och domina Ricky Och. Ricky Och. Ricky Och está bij Ricky Och. Ricky Och buti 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 bala aqui na buscando Pedro. Bater que da bala tem que ir um fumble Pedro. Pedro botou aqui na para João Vargas. João Vargas da cap. Eta cruce. Domina aqui na Vélez aqui na portero que André dá oportunidade na passaporte Pero bonita bala de buraco aqui na di di Ricky Och. Kendrick Daniel ta sali e no ta tene bala full, asina haciendo situacion peligro, pero di otro banda Dakota su defensa tambe para einan cu ta haci e angulo di tira hopi dificil, pero bon bala kinan di Ricky Och y Rivers. Bala combinacion bia makina di sport pero bato perdi hoki nenga so polo bai cu bala. bala largo duro dilanti Luciano Luciano Woodney. Cabezazo di Ruiz, tremendo, tremendo. E hoben Ruiz aki no, cada partido mi ta goz'é Navarro. E ta lucha, e ta bringa, e ta saca su curpa, anto bo no ta pas'é facil. Bala ora kinan cerca Joan Vargas, despues kinan pa Ruiz, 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 Ruiz tranquilo, e ta bay awo kinan di Joan Vargas, Vargas, Vargas ta cambia bala otro banda, dunando ora kinan Mauricio Fiero, Fiero, Fiero buscando Calvetti. Calvetti kinan pa Pedro, Pedro, awo Pedro, Pedro ta bin un tiro riba gol mi amigo sin problema pe porteria. Y bala de tranquilo kinan de portero Kendrick Daniel su man. Bala ora kinan cerca Javen. Javen Carrasquilla, esaki ta yu di entrenador di equipo Tibo Bali, Jaime Carrasquilla. Bala ora kinan cerca Briseño. Briseño. Briseño, tranquilo aquí pa Junior, Junior aquí pa Joan Vélez. Dakota toca bala tranquilo, su confianza, ganando un score incómodo de 5 pa nada. Bala por aquí cerca Camilo Peña, hombre que otra incansable. Bala por aquí cerca Javen, la que aquí pa Briseño. Briseño pa Camilo, Camilo di bia pa su defensa central ku ta Joan Vélez. E ta bin niña, e ta busca Junior, Junior ta caba ya den bonita mi amigo, ta kita kinan Joel for di su curpa. E ta laga kinan pa Briseño. Bala largo cambia otro banda buscando kinan Rostu. Rostu, pero Calvetti ta bin den cabeza Calvetti. Calvetti ta gana batalla, Calvetti. Pero Rostu ta bringue, pero ta comete foul, bala bira un tiro liber na favor equipo di Sporting. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security pa seguridad di bo propiedad yama nos, yama Hunter Security. Bala original cerca Mauricio. Ta duna awor kinan eh, Marche. Marche ko bai kinan pa Mauricio. Mauricio ta ka Mauricio. E ta duna awor kinan Calvetti. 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 E ta busca ki Ricky Och. Ricky Och ta kita. Ricky Och ta bia ding. Ricky Och pone velocidad. Ricky Och ta busca pero Javen Carrasquilla ta kite. Javen Carrasquilla. E ta duna awor kinan uh, Rostu. Rostu. Aki na pa Briseño. Briseño aki na pa Nickerson. Nickerson. Nickerson tranquilo buscando aki na Vélez. Vélez. Navarro Vélez tambe ta un jugador cu a bin, um, su ultimo at least 7, 8 wega, ganando su titularidad, jugando bon futbol. Jugando bon futbol. Normalmente bo ta yere riba riba linksback Raymond. Awe Diederik Luidens no ta hungando, ta riba banki como sustituto. Bo tin Johan Vélez hunto cu Nicholson Paul den central. E hungando un bon wega, hungando un bon partido ultimamente, si. Bala por aki cerca Briseño. Briseño. E ta duna aki na Nicholson. Nicholson Paul. Nicholson Paul con bala largo aki buscando Janil Sierra. Janil Sierra ta core. Tin Ashton Charles. Janil Sierra. Janil Sierra. E ta keda cune. E ta kap. Janil Sierra. E ta protege. Tin Ashton Charles. E ta batalla, e ta bira, e ta baila, mi amigo. Arbitro bisa City, foul di foul, e ta bira un tiro liber na favor equipo di Dakota. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security. Bon brinca aki nan di Janil Sierra, bira ke bala, keda protege e bala y obliga veterenísimo Ashton Charles di comete un infraccion y dado. Pero inteligentemente aki nan di Janil si den un angulo, den un hoek, un tiki, un tiki imposibel y nan pa bo haci algo, pero si bo saca un free kick pa bo equipo ta bon. Bala ora aki nan bira un tiro liber na favor equipo di Dakota. Camilo Peña tras e cuero. Tiro liber, atención, Camilo. Camilo ta cruce alto. Bala ta pasa aki na Turene. Bala ta cay aki na pidi Joel. Joel. Joel ta kap. Joel, awor ta busca compañero Joel, awor ta busca aki pa Joan Vargas. Bonita salida aki na di Sport. Bala cambia completamente otro banda aki na buscando Ricky Hodge. Bala aki na. Tin posicion adelanta aki na. Posicion adelanta, mi amigo. Bala awor saca di via Cortico. E ta duna awor aki na Junior. Junior aki na pa Briseño. Briseño. E ta sali awor akinan buscando akinan Rostu. Rostu. Rostu desir. Rostu ta bin bek Rostu. E ta entrega akinan na Over. Over Garcia. Tin Mauricio ta pasa akinan buscando Negerson. Negerson ta perde bala akinan cu Ricky Hodge. Ricky Hodge. Ricky Hodge ta keda cune. Ricky Hodge ta bira. Ricky Hodge ta baila. Ricky Hodge. Ricky Hodge. Arbitro ta bisa no tin nada. Bala awor akinan cerca Javen. Javen duna akinan Junior. Junior pa akinan pa Woodney. Woodney. Bala awor pasa duna akinan Velez. Velez akinan pa e portero. Dania. Negerson awor ta Briseño tranquilo. Briseño ta bira. Briseño. E ta entrega pa e otro defensa central kinan ku ta Johan Vélez ta bin liña buscando kinan Junior. Junior Jean Baptiste con poco trabajo awe noche. Bala largo pasa bira buscando Sierra. Pero Wuti, Wuti ta pasa bai. Wuti, Wuti ta tira. Golazo mi amigo! Gol, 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 gol Seitar Konektando abo ku Neto Dia, konektando Woody Jean Baptiste un bia mas ku e gol di ekipo di Sporting. Dakota 6, Sporting 0. I Sporting no por haña un grip riba e ofensiva ofensivo di e ekipo di Dakota. Raymer, den e kaso aki si Woodney no ku e bala bai kuné, Janil Sierra ta ku e bai kuné. Bon bala filtrá entre liña, Raymer bon koré di di Woodney, no sa di su speed, dus Dakota 6, Sporting 0. Woodney Jean Baptiste nos mester bisa su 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 storia eigenlijk ta un tiki impactante no. Un hungador ku ta wardando dos aña kaba pa hunga Divishon di Honor pa motibu di papel. Korekto. Nos a komprende aña ki ta un dispensatie tin ku e por ta hungando ora aki. Pero bo ta mira cuanto e ta aporta na e futbol y sigur pa ekipo di Dakota. Sigur sigur Raymer, e ta probecha dje oportunidad tambe mirando cu e tabata warda riba su papelnan cu no a keda cla cu otro ekipo. Eyki tin un dispensatie tuma lugar di parti di AVB pa algun ekipo y algun hungador y Woodin Jean Baptiste ta probechando di esaki sin fin. Y e ekipo di Dakota tambe ta cosechando fruta di esaki. Wood tin un dje piesanan clave den ofensivo pa ekipo di Dakota. Bala ora kinan cerca Vélez. Vélez. Tranquilo kinan pa Javen. Javen awor kinan buscando Camilo. Partido ta 6-0 na favor di Dakota. Un resultado toch nos no spera mirando cu. Sa spera un batalla we di equipo di Sport. Correcto. Bala ora kinan cerca Briseño. Briseño. Bala ora kinan buscando Junior. Junior ta pasea bonita bala buscando buscando Sierra. Sierra, Sierra. Tierra ta cruce. Cabezazo di Calvetti. Bala ora kinan cerca Woody. Woody. Raymond tremendo di Janile ki nan di sa cara cruce bala pa wak e ta haña over of rosa no. No nada nada di selfish aki nan. Si si, ma pensa toch e ta bin un tiro no. Mi tambe kier ta bin un tiro pero el a hou over zich el a bay purba cruce bala pa nan y esaki ta algo hopi positivo nada nada di selfish hungando pa su ekipo. Bala ora ki nan. Bala por aquí cerca Vélez. Vélez gira para Javen. Javen. Rabbi otro banda. Pa Nickerson. Nickerson. Aquí nan, buscando Vélez. Vélez a Woodney. Woodney, Woodney también estamos hablando Junior. Junior está por velocidad. Slide en Andy Ruiz, mi amigo. Me vale ver un saque de banda a favor equipo. Di Dakota. Saque de banda Lotto. Aki dan nos ta mira repeticion, no? Keeper ta laga e bala bai. Chanil por a opta pa un tiro, pero la keda aki over zich buscando rostro y over, no? Bon, tremendo. Y tin cambio, tin cambio. Nos ta mira akinan Sebastian Montoya ta bai drenta partido y tambe Shemar Montesieu ta bai drenta partido. Nos ta mira akinan. Over Garcia ta bandona e partido y Sebastian Montoya ta bai na su lugar. Daniel Briceño tambe ta bandona e partido y Shemar Montesieu ta bai na su lugar. Éxito na esnan a caba di subi. Cambionan Taco Bell. Amigo, mane un famoso tumba lo bisa bo, ayo, ayo, ayo. Bala bira un saque di banda kinan. Bala ta kai den wakinan den pia kinan di Camilo. Camilo Peña, e ta busca wakinan Sebastian Montoya. Wakinan pa Camilo. Camilo, ta duna kinan Sebastian. Sebastian, buscando kinan Rostu. Rostu, e ta bien na linea ora kinan buscando Junior. Junior Jean Baptiste, buscando wakinan Woodney Jean Baptiste. Bai kinan pa Junior, Junior wakinan pa Javen. Javen, e ta teke kinan buscando Woodney. Woodney, e ta duna kinan Junior, Junior ta lant'e wakinan pa Rostu. Rostu di kinan buscando Woodney. Woodney, oh, Dakota tocando bala riba ligereza, bunita toque di bala, mi amigo. Saliendo for di espacionan chikito den combinacion. Bala tranquilo aquí na Rosto. Duna aquí na Vélez. Johan Vélez. Tranquilo aquí na para Negason. Negason. Está 30 minutos 69 de partido. Tempo di wega presenta pa Facilito Cash. Make your move, make your move. Facilito Cash. Si bo ke biba bon mane Dave Cruz, make your move. Facilito Cash, mi amigo. Bala ora kinan. Cabezazo nan. Tranquilo Junior. Ta duna kinan uh, Negerson, Negerson den buraco buscando Camilo. Camilo ta core, Camilo, aweta cruce. Bala ta sali pa fobi, bala bira un saque di gol na favor equipo di Sporting. Saque di gol Sagicor Live hunto cu nos awe nochi directamente for di Stadion Guillermo Prospero Trinidad den Dakota. Bala domina kinan pa Ricky Hodge, pasa kinan pa pa Pedro, Pedro kinan Calvetti. Calvetti pa kinan pa Johan Vargas. Y nos a mira Jean-Marc Andersen si cu mi ta bay warm up. Nos sa cu ta bay den cambio, laga nos wak si ta warm up mes el a bay warm up. Bala lanta duna kinan Pedro. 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 Pedro, Pedro, Pedro ta busca compañero, Pedro la kinan pa Johan Vargas. Vargas. Vargas usa kina Ricky Och. Ricky Och. Ricky Och. Ta busca kina Marchen. Marchen ta por un tiro, mi amigo, pero lo bloquea kina pa Woody. Bala ora pasa largo kina, ota Woody ta corre, Woody. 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 Woody ta bota kina pa Camilo, Camilo. Camilo ta kap. Camilo, pero Aston Charles ta pidi kapia. Awor ki ta Johan Vargas a bita tebe bala sali bala bira un sake di banda na for ekipo di Dakota. Sake di banda Lotto, bo loteria cambiando bida y tur hungador di Sporting men ta abao na suelo aki. Nos wak e ripeticion ki nan a blokea. Ora di kore bai. E man ta bati den su kara. E mokete, korekto. E, e, e. En por yuda si, no ta den. No, den hugada, den hugada, den hugada. Pero, but mira, man ta baha bastante fuerte den kara di, di, di Marchen. Bale bira un saque di banda na for equipo di Dakota ku ta gana ku score di 6 pa nada. Bale ora ki saca buscando Wuti, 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 Wuti ta ricibi. Bale bira un foul, bira un tiro, tiro libre, tiro libre na for equipo di Sporting. Ora ku Wuti ta comete infraccion, bala saca di biaha. Bala busca aki buscando Ricky Hodge, Ricky Hodge, Ricky Hodge ta kap, Ricky Hodge, Wuti buta kina buscando Arcangel. Aki ta Arcangel. Arcangel, e ta bin un cruce. Aki na pa Chafen, aki na pa Junior. Junior. Entregando aki na Shamar. Xamar busca bal cu Sebastian Montoya cu ta domina. Ruiz ta pasa p'e. Bala cay den pie kinan di Woodney. Woodney, Woodney ta duna kinan pero intercepta kinan pa Vargas. Vargas ta lanteo kinan entregando na Joel. Joel, Joel pa Joan Vargas. Vargas ta bira Vargas. Vargas mes ta bay. Vargas mes ta pasa di nos. Vargas. E ta busca compañero. Vargas. Esaki ta loke nos ta papia di Jerry Riemer. Niun hende no ta move sin e bala, complicando e partido pa esun cu tin e bala pasobra no tin hende pa pasa. Nos ta mira aki. Bala ora kinan cerca Camilo, Camilo kinan pa Janil Sierra, Sierra, Sierra bo tin kinan pa Shemar, Montesio, Shemar, Shemar ta bin cu tiro pero alti pafo, alti pafo pe bala bira un saque di gol a favor ekipo di Sporting. Saque di gol Sachi Cor. Ora ki nan. Y ta manera nos a bin ta indica mes, nos ta kere ta bay tin un cambio di keeper, no? Shamar Andersen ta bay ta bay subi tereno na lugar di Ruben Cuero. Bala ta bira aki na un sake di banda na favor ekipo di Sporting. Bala ora saka Woody den kapia. Bala di keda aki na saka Joan Vargas. Vargas ta entrega meme aki na buskando su defensa aki na kontra Mauricio Fierro. Ku ta lag'e kortiko aki na buskando Aston Charles. Aston Charles pa Joan Vargas. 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 Vargas delanteo aki na buskando Arcangel pero mucho duro bala llega tranquilo aki na siga portero Dania. Bala aki na siga Shamar. Shamar. E ta lag'e aki na pa pa Javen. Javen. Javen ta lag'e pa Sebastian Montoya pero tin un fumble, tin un fumble. Bala aki na otro Mauricio. Mauricio. Listo pa Seba lag'e di pie aki na di Joel. Joel. Pero Bala bira un tiro liber na favor equipo di Sporting. Nos ta mira kinan cu bai tin cambio di portero. Jean-Marc Anderstein ta bai drenta partido y Ruben Cuero. Ruben Cuero ta bin ta bin liña bin dal su taco bel mi amigo. Pero mi ta kere Reinber sa ki tambe tin un cambio tin ta makan cu e partido di otro siman no. Mi ta kere laga Jean-Marc drenta un tiki ritmo di wega pa otro siman e ta race ready manera nos ta bisa p'e p'e final cu Sporting y La Fama ta bin contra otro. Bala pasa aki na buscando Ricky Hodge, Ricky Hodge, Ricky Hodge delante, Ricky Hodge, Ricky Hodge, Ricky Hodge, ta busca compañero, Ricky Hodge. E tin Junior, e tin Rostu, Junior ta pasa den dos, e ta sali for di dos, e ta purba un tiro pero ta oro bloquea, bala cay riba di Vargas, Vargas a kita tepe, Vargas ta core, pero Rostu, Rostu ta cera, Rostu, Rostu ta duna kinan Junior. Junior. Duna kinan roa kinan ku Camilo ku delantero kinan buscando e peligrosísimo ambos veterano ku ta ku ta ta Montoya pero tora intercepta kinan pa Aston Charles bota Margin. Margin. Margin también na línea kinan buscando Vargas. Vargas. Vargas buscando kinan Arcángel. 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 Para ta sale ta bira un saque de gol na favor equipo di Dakota. Chanfle, mi amigo. Ke chanfle si. Y tin cambio, tin cambio tambe tuma lugar pa equipo di Sporting. Jean-Marc Anderstein ta bandona ta drenta e partido y Ruben Cuero ta ta bandona e partido. Cambio Taco Bell, Ruben Cuero tambe ta bay dal su Taco Bell, mi amigo. Bala ora kinan seca Junior. Junior, duna ora kinan Vélez. Vélez. Ta duna ora kinan Rostu. Rostu, Rostu ta avansa, Rostu ta gana tereno. Un saludo tambe ta bai kinan pa Chispito. Chispito, esta ora asina, defensa importante di equipo Tirar Goyari, mi amigo. Apoyando su ekipo ku el a lanta den dje un a varios aña ku ekipo di Dakota. Bala ora kinan serka Nicholson. Nicholson trankilo pa Camilo bek kinan pa Nicholson. Nicholson. E ta buska kompañero, e ta entrega awor kinan na Sebastian. Sebastian meta avansa, Sebastian e ta buta kinan buskando Janil. Janil ta pasa den dos, Janil. Janil tin hopi ki tin, e tin velosidat, E tin velosidat, mi amigo. E ta bringa e bala, no Sigur, Raymer? E ta sigur. bringa e bala, e ta keda bringa e bala hopi, hopi bon. Un poko, nan ta bisa un poko físika mas. Kòrda su nòmber, Janil Sierra. Danki Dios el a sali p'e mama, mi amigo. Bala ora kinan serka Camilo, Camilo ta buta kinan pa Sebastian, Sebastian ku takoncito, pero e no tin follow up, bala yega trankilo ora kinan serka portero Jean-Marc Anderstein. Mal komunikashon entre Sebastian Montoya kinan ku Janil. Mi ta kere seba un e bala un tiki mas simpel, domina e bala i pone e bek lek af pa Janil Sierra, gol di Janil Sierra. Pero pa su komunikashon, pa su komunikashon drecha, aceitar, e tin ku pasa aceitar mi amigo. Bala por aki nan cerca Vargas. Vargas, e ta duna aki nan Ruiz. Ruiz bia aki nan pa Vargas. Un un dos. Sporting ta sali. Pero un cabezazo nan di Rostu. Awor ta Vargas. A cambia bala completamente otro banda buscando aki nan Mauricio Fierro. Bala por aki nan cerca Ricky Och. Ricky Och. E ta duna aki nan Joel. Joel no ta domina bon, mi amigo. Bal ta kai aki nan di di, di Arcangel. Ku delante. E ta duna aki nan Ruiz. Ruiz. Sorry, esaki ta Fernandez, perdon. Pedro. Pedro. Pedro ta crucé. Pero pa ningun hende. Ta bin Guti no ta rechasa bala bon. Bala ta pasa durante aki nan. Bala ta sali. Ta bira un saque di banda na favor equipo di di Dakota. Bala bira un saque di banda kinan na favor equipo di Dakota. Atencion Dave Cruz. Bala ora kinan seka Woody, Woody duna kinan Camilo. Camilo ta sali, Camilo ta pone velocidad, Camilo meta bay. Camilo ota pa kinan buscando Woody, pero Ruiz ta bin ta tepe, Ruiz. Ota pa kinan ota pero Pero bala ta sali, bala ta sali bira un Sali bira un tiro di skina na for ekipo di Dakota. Tiro di skina Quick Electrical. Pa tur informashon di koriente yama nos. Instalashon nobo tambe ta nos Quick Electrical. Dakota preparando e otro kambio. Noordiles Dutley prepara ready pa drenta e partido. Bala worde cruza. Cabezazo di Nicholson. Rechazo di Ashton Charles. Atencion Dave Cruz. Awa ta fingi. Rainbird di chocolate ta smelt. Atencion. Bala worde cruza Nicholson. Nicholson. Ito doon wagi na Rostu. Rostu ta wagi na wagi pa JV Karski. Junto wagi na Camilo. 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 Camilo wagi na JV. Un, dos. Bonita mi amigo. Camilo. Camilo. E tin Ashton Charles riba dje. Pero bal ora te bala ta sali bira un sake di banda. Ey, ta bira un sake di banda. Ta bira un cambio. Tin cambio. Junior Jean Baptiste ta bini na banda y Dudley Nordiles ta bai na su lugar. Bala ta worde saca ota Dudley Nordeles. E ta duna ora kinan esaki ta Johan Velez. E ta entrega bek. Dudley. Dudley duna kinan Woodney. Woodney. Woodney ta botewa kinan duro buscando kinan Camilo. Pero Pero bala ta sali bira un saque di banda na favor equipo di Sporting. Saque di banda Lotto, Loteria cambiando vida. Tiro liber, tiro liber, Hunter Security, equipo di Sporting. Albirigao, tiro liber na favor equipo. Sporting, bala saca di biaha. Buena Calvetti. Calvetti. Entrega bek na working na Mauricio. Mauricio pa Vargas. Vargas. Vargas sabia hoje no Ruiz. Ruiz te domina, Ruiz. Eta Isakar, eta entrega bek na Aston Charles. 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 Pa Mauricio Fiero. Fiero. Buscando aki na Joel. Joel. Joel ta kita. Joel. Ta pera bala aki na ku Negason. Negason ta bai. Negason ta buti aki na pa Woodney. Ruiz ta bin kambia, pero Woodney ta keda kuné. Woodney ta kambia aki na buscando Shamar. Shamar. Shamar ta buti aki na Sebastian. Ta bin tiro! E ta tira afó, mi amigo. E bala bira un saque di gol na favor equipo di Sporting. Saque di gol Sachi Cor. Bala ora kinan saca Calvetti. E duna kinan Pedro. Pedro be kinan pa Calvetti. Calvetti. Aki pa Mauricio. Mauricio aki duna Vargas. Vargas aki pa Pedro. Pedro. Pedro talanteo entregando aki na Ruiz. Ruiz ta domina. Ruiz. Ruiz. Ruiz ta na kap. Ruiz ta perde bala aki na Woody. Bala ora pasa aki pa Dudley. Dudley di pa Vélez. Trankilo Dakota ta sali. Bala kambia otro banda. Pa Shamar. Shamar ta kita bien. Shamar mete bola velosidat. Shamar ta tebo aki na buscando Sebastián. Sebastián. Sebastián aki na pa Chanil. Chanil. Chanil ta tira. Gol! Lazo, mi amigo. Gol, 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 gol. Setar konektando. Chanil Sierra, un bia mas ku e gol di ekipo di Sporting. Dakota 7, Sporting 0. Bon bala ku Sebastián Montoya den buraku. Chanil Sierra no ta vasilá. Bon bala lastra den huki. Portero Jean-Marc Andersen no por hasi nada nada ku esaki. Bon pia links. Bon pia links den huki Reinbert. Chanil no vasilá pa tira esaki i Jean-Marc Andersen no por yega akinan. Dos gol di Chanil anochi. Manera nos a bin ta bisa na inisio di e inisio di e transmishon aki Reinbert. Siman pasá 2-6. Un bala di lata awe el a koroná e trend bon ku ta den dje aki ku dos gol pa ekipo di Dakota. Dakota 7, Sporting 0. Señor director, mi no sa si por duna mi repeticion di gol un bia mas, paso pa mi, Genil ta den posicion adelanta. Pero mi ke wak e repeticion. Señor director, si nos por te repeticion kinan, wak ora e bala. Si. Angulo ta dificil. E asistente di linea ta full cune, si, no? Ke men, Ta full cune. Na mi parecer na prome instante, pero awor ki ta repeticion, bo ta mustra cu e corita mustra bon. Bo ta wak einan, si, ta mustra pareu. E angulo ta tiki dificil pa nos por huzga. Pero bo ta mira fo Mauricio Fiera tambe su tras, dus e angulo ta hopi dificil pa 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 mira kinan Ashton Charles ta isa man, pero Janil ta tira un un bala bon lastra duro y E no hace acabado de un partido delantero nuevo, mi amigo. Correcto. No vacila, tira mesora y bon tira coloca den huki. Tremendo. P'esey bo ta den posicion numero 9. Mira aki na Johan Vélez. Nos ta mira cu Dakota ta bay prepara tambe un cambio. Diederik Luidens ta bay subi na lugar Johan Vélez mi ta kere. Nos mira aki nan. Aplauso me, aplauso me, aplauso me, aplauso me, merecidamente. Tremendo gana de noche de Dakota. Partido ta continua bala ora aki nan Ashton Charles. E ta duna aki na Margin. Margin aki nan pa Johan Vargas. Johan. Johan. Awe ta duna aki nan Arcangel. Pero ta ricibi foul bal bira un tiro liber na favor ekipo di Sporting. Tiro liber Hunter Security. Bala aki nan siga Ricky Hodge. Hodge. Hodge aki nan pa Joel. Joel ta aki nan pa Pedro. Pedro. Duna aki nan Vargas. Vargas. Pa Mauricio Fiero. Dunando aki nan Margin. Margin. Aki nan pa Vargas. Raymond, mi ta kere nos yega 90 minuut reglamentario no tin sentido pa pa extra time mirando e score aki. Mi ta kere Deleka lo bai lo bai kabe tambe. Bala bira un sake di banda kinan na for ekipo di Sporting. Sake di banda Lotto, bo Loteria Nacional. No lubida, sinta den confortabilidad di bo cas 24 shete, bo por kuma bo mini mega Lotto 5, Lotto di dia 14, tur esakinan online cu bo pay dot away. Bala por kinan seka Pedro. Pedro ta duna kinan Calvetti. Calvetti kinan pa Charles, Aston Charles. Y mi ta kere esaki ta ta tur p'e partido aki, Reymert. Bala kinan seka Margen Kok, Margen. E ta leke kinan pa Mauricio Fiero. Mauricio, e ta lante. Domina kinan pa Joel. Joel. Y tin y tin posicion adelanta, posicion adelanta. Bala bira un tiro liber for ekipo di Dakota ku ta saka bala di awa kinan ta Shemar. Shemar, Shemar, Shemar. E ta bota na liña buscando Negerson. Negerson, Negerson ta bin un cruce otro banda mucho duro, mucho duro. Bala ta pasa kinan tur hende. Bala ta sali ta bira un sake di banda na favor ekipo di Sporting. Sake di banda Lotto, Lotto cambiando vida. Ruiz ta saka. Cabesazo di Whitney. Cabesazo di Arcangel. Rechazo di di Ricky Hodge. Mira aki na Camilo. Y nos ta ya pitazo final di e partido. Dakota ta gana con score di 7 pa nada for di equipo di Sporting. Seguro un resultado cu nos no a spera, pero Dakota ta manda un señal loud and clear, Navarro. Dakota ta manda un señal loud and clear, Raymer, cu nan si no ta bin tene cuenta cu niun hende. Nan no ta bisa pia pa niun hende. Nan ta sigui riba e ruta cu nan ta. Mi ta kere Sporting tin huiswerk pa hasi otro siman. Campeonato ta bai bai sa ken ta su dos finalistanan pa drenta den e cuaternan riba e ultimo fecha. Na momento cu e ekipo di Bubali primeramente ta topa e ekipo di RCA y bo tin ekipo di La Fama ta bai topa e ekipo di Sporting pa asina aki defini e dos ultimo ekiponan cu ta bai drenta playoff di cuater. Dakota ya clasifica. Britania tambe clasifica sperando e dos finalistanan cu otro siman lo bay bira conoci pa nos. Laga nos man pa highlightnan di e partido aki. Ate highlights di e partido. Inicio di e partido esaki ta e prome gol caminda cu Over ta cruza e bala pa Janil Sierra y Janil Sierra ta anota. Su prome gol di e anochi aki pa ekipo di Dakota, abriendo e markador na minuut sinku dje prome tempu. Akinan Rolf de Risca ta orde bala fo'i Pedro Fernandez los un fusil riba Ruben Guerrero ku no tin kontesta riba esaki di hasi e partido 2-0 den e prome tempu. Seguidamente Camilo maniobra Hutin ta tuma e bala e no ta basila e ta los un tiro fulminante riba Ruben Cuero haciendo e partido 3-0 den e prome tempo na minuut 35 di e prome tempo. Dakota despues di esaki ta sigui sigui cu pia den gas no ta bek akinan cruce di Over y Rosso ta deposita e bala den skina pariba lagando portero Ruben Cuero para riba tera. Aan de grond genageld, manera Hulandes ta bisa, sin por hasi nada, nada, nada ku e hugada aki. E skor den promé tempu a bai sosegá ku skor di 4-0. Seguidamente di dos tempu a kuminsá. Laga nos ban wak e highlightnan di e segundo tempu tambe. Kinan over Garcia, bek pa Camilo. Camilo deposita e bala den gol, hasiendo e partido 5-0. Bon gol kolektivamente di ekipo kinan nan toke y na finalmente Camilo ta deposita e bala den gol pa ekipo di Dakota haciendo e partido 5-0. Akinan ekipo di Sporting ta haña chèns pa hasi algu, pero Arcangel Cruz no ta depositá e bala. Woody Jamates seguidamente ta pasa dilanti e portero Ruben Cuero i e sí, e sí ta depositá e bala den gol, hasiendo e partido 6-0 pa ekipo di Dakota. I komo si fuera no tabata sufisiente, ekipo di Dakota ainda ku pia den tròt. Bon pase kinan di Sebastian Montoya. Janil Sierra ta anotá su di dos gol pa awe nochi. Un gol ku nos a bisa ta un gol di numero nuebe. Kore den buraku tuma e bala i un tiru mesora den huki. Depositando esaki i hasiendo esaki e skor final pa awe nochi. Dakota ta gana ekipo di Sporting 7-0. Laga nos ban wak resultado di e weekend ku a pasa aki. La Fama ta gana ekipo di RCA 2-0. Britania ta gana ekipo di Bubali prome wega awe nochi 3-0 i Dakota ta gana ekipo di Sporting 7-0. Seguidamente nos ta bai wak e standing kon nos ta para despues di e weekend aki. Britania ya klasifiká ku 21 punto liderando e tabla di posishon. Dakota na di dos luga ku 20 punto. La Fama ta drenta pèrta drenta e kuaternan despues di viktoria di ayera na di tres luga ku 12 punto. Bubali despues di e derota di awe ta keda den e kuaternan si ku 11 punto. Sporting despues di e derota di awe ta sali for di e kuaternan ta bai na posishon number sinku i RCA manera nos tur sa ya kaba no ta den kontienda mas pa drenta playoff ka e kuater. Ku e standing aki tur tur kos ta indiká ku otro siman nos ta bai konosé e dos otronan ku ta bai drenta partidonan entre La Fama i e ekipo di Sporting tin ku disidí kua di dos lo drenta. La Fama ku un empate lo tin sufisiente pa drenta. Bubali otro siman mester mester gana su wega ku RCA pa asina e no mester wak ki ta bai pasa den e partido entre La Fama i Bubali. Danki pa ta den sintonia di bo Plano Nashonal Telearuba awe nochi siguiendo futbòl huntu ku nos. Na nòmber di henter e crew ku a traha pa bo, ta pa boso nos hasié. Danki, un felis anochi. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Sigurá un bida. Sigurá bo futuro. Sigurá momentonan importante. Sigurá tur loke bida regalá bo. Sagicor Life, un kompania di seguro espesialisá den seguro di bida i finansas personal. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. The new chicken, bacon, ranch, street chalupas. Chicken and bacon. Name a better duo. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnuebe ora di mainta, esei bo ke men? Korektamente, i si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende. Si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos Mainta. Entretene, educa y informa. E partido aki a ser presenta pa Lotto, cambiando bida, Setar, creando conexion.